Kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Na, apay nga agil-ilad ka laang dita si ka Andrea. Apay kadi ayamanang. Agluto ka kumamatan Nasapa pa'y mo't manang. Ay nawaw, ay niya nasapa mo't nga ibagbagam dita, kat agala sa ismutan. Nasapa pa'y kuna lang arudan. Hay, saan man ati kinasadot mo ti ipakpakat mo. Di mo ibaga asyak pa'y laang ti paglutwam. Amumot anak kitang dana. No nabannog ka, aginana ka lang dita. Siya kunti maka mong agluto. Ay, day takot tijak kayat kun ka. Ay nawaw. Agluto ka laang mo ngamin no kay kayat mo. Anya nga oras ngayon amangan tayo no kastalaang. Ni manang mo't, nakapikpik sa mananti sa una. Kasano, kas kalabaldado iti kastangar aramidem. Agil ilad laang da tao, ibagayo mo't tan abaldado. Ay nawaw. Pudnomad, kas kalabaldado, takasadot mo ti aggunay dito'y balay. Di mo mo't ngarod kayat ti agaplay iti trabaho. Itay pa'y amakadlawa ka. Anya ti madlaw mo, lakay. Saan kayo umot nga agsarsarita iti kabsat mo? Uray tong palbiag asaan kami agsarita. Awan nasakit abakrang ko, Artemio. Ay nawaw, anya man ti di yung nagkinawatan nga kabsat? Kasano mo ngamin, kas labaldado da itakabsat ko. Kasarita mi tinasaya at abakit. Namin ano mo tin akinasarita. Ngam awan latamad ti mapaspasamak. Kas labaldado at talaga. Day tala agpadpadakkel iti ubot ti ammunang aramiden. Noon niya man ti di yung nagkinawatan. Pagsaritaan nyo anasaya at, amuyo mo't amay sa abalay laang ti pagnanagdan tayo. Saan mo't amabalin apapanawam ti kabsat mo? Tabalay dagiti dadakkel yu da ito. Ay, nauma akon lakay. Imbagak mo't nga mingken kay de, nga agabang tayo ngam di mo kayat. Sikat ti nagdesisyon nga agnaed tayo dito. Iso nga aganos ka. Adda ka din ni ading mo Andrea Jebalayaw, kanakan Mirasol. Adda angkal, apay. Diyak mo ngamin maranaan. Ibagak ko mga agaplay iti bikir iti kasinsinyaw. Kano kas labaldado day di akabsat ko angkal. Isumanin tinagapaan mi idi Lunes. Kaslabalda daw. Kasadot na ti aggunay day jay. Day talaang mat agpupupok ijay balay ti amuna. Agpadpadakkel iti ubot. Anya, Day tatipod no angkel. Narigat ang maibaon day jay. Sigurado nga apaan nak no ibagak nga agaplay iti trabaho. bala, sakto lang hindi makisarita kin kwa na. Nasaysaya at pa'y angkel. No adda kayat yung nga ibaga, idiretso yulatan kan kwa na. Tatalagang agsubang kami no agsaua. At damot gayam ti sana nagkinaawatan da Mirasol kin Andrea nga agkabsat bakay. Anya ti saan daan nagkinaawatan sa Torlakay. Kaslabaldado ka nung amin ni Andrea. Kanayon ka nung agpupok iti balayda. Di na kayat ti aggunay. Wala, tamo na nga ni manang na. No apay mo't ngamin nga ijay anag naid da Mirasol ah. Day tanga road lakay. May mayat no saan nga iti family house dati pag naedanda. Nang runa kat kasta ti kabsat na. May mayat no limasin dalaengen. Naku nampay bakit? Kahit nakasaritam ka din ni Andrea. Saan pa'y? Sikanto ti mangibagakan kwa na numapan ka iti ayanda. Adda kapi iti tirmos, anti suleng, mga lakay laangan iti tasayaw. Saan akapiti gagara kaanakan? Anya nga ro ti gagarayo ante? Imayak, taumay ko ibaga nga agaplay ka kumamutin iti trabaho. Tapno saan ama uma ti kapsat mo kun ka. Ay nawaw, anya ti kayat yu asawan? Tapno saan nga agreklamo ni Mirasol.
Tapno di na ibaga akas kalabaldado. Ag-apply ka iti trabaho. No kayat mo, ag-apply ka iti bakery ti kasinsinyo. Nagistorya man gaya man tiloko. Oh, apay an napaulimag ka. Di mo ka di kayat ti agtrabaho. Ay, ko antay. Awan pa'y iti planok ti agtrabaho. Kaanon tungay? Nariga mo't no agaplayak kat saan kumula ang aseryoswan ti trabaho. Maadaanak pa'y kiidi iti bad record no ipilit ko ti agaplay. Anya man ang timpul-pulong mo kadaan ti suleng? Impulong. Ni, awan amok dita. Ay nawaw. Apay nga ron nga amuda ti maipapan iti apat Dayjay ka di? Makitam dayta. Ammo matlagayam ti kayat ko asawan kat. Agindi di ammo kapay lang amin dita. Tapno ibagakan ka sa anak anagipulong. Oho, di da maamo ano di mo na ibaga kadakwada. Adda makagapo no apay an na istoryak ti may papan iti dayjay abanag kini Uncle Sator. Ti bagam kit day, kayat mo ti agpabida. No nauma kayo kanyak, mabalin mo't apumanaw kayo. Da kayo ti pumanaw, tasikamat ti nakiasawa. Saan ang mabalin asyak ti agadjas para iti pamilyayo? Adda na biro ka apagabangan tayo, Mirasol bakit? Ijay? Iti ayan ni Auntie Ines. Nalakalaan da abang ijay. Pagururayan tayo amalpas ti kalapaw tayo. Kaano nga rod nga umakar tayo? Sika ti makamo bakit? Mabalin no bigat? Nasaysayat manan bakit? Narigat agan anos dito. Sakit grabe no agapa kayo iti kabsat mo. Kurang laangan kat agkinabil kayo. Bun atakas jay mga minti ugal yun na. Kas labaldado ko na lang arudin. Agulimag kan. Ang mga numangag nakakat agsubang kay manay. Mabusurak launay kan kuha na lakay. Ti panunutom latan kat lumasin tayo mutlaangan. Awanan ti pa kasi kuram. Agab-abang magaya mandamanang mumira, Saul, Andrea. Ay nawaw, kapilitan ante, kapilitan nga agadjas da. Saan mo't amabalin asyak ti agadjas para kadakwada. Anusan da ti agabang ta isuda mo't ti nagdesisyon nga agpamilya. Kasano ka nga ingarudang? Kabaalak ti bagik ante. Awan mo't nga rod trabaho. Agtrabaho isuda laang ayat ti kabaalan na ti agtrabaho. Naka-apply ka din. Saan pa'y nga mag-applyak to? Ang mga no hiring pa'y lang ti bakery ti kasinsin mi ante. At damot na nabirukan da kaduada. Nukas na nga rod, ag-applya kon iti sabali. Ay katun agtrabaho ka tapno adda kanam. Saan kat aday ta kinasadot mo tinangruna? Agap abang madgaya man da Mirasol suleng bakit? Idi kanupay napalabas alawas lakay. Osto, ano limasin da mutang? Tapno maliklikan ti panagapad ang agkapsat. Kan, tapno masursuro mo't ni Andrea ti tumakder iti bukod na asaka. Nako nampay lakay. Aso kan pusa ngamin dagiti agkapsat. No si bibiyag pa'y dagiti dadakkel da. Sigurado ang makaungot dagijay. Babakit dan, ngam kaslawan manaknakom da. Kasano mo ngamin kat sadot ni Andrea. Uray asino mo't ano kasjay ti kabalay mo. Talaga ang masikuran ka. Ditan pagsaritaan di may papan iti day tabanang bakit? Isuda mo't at makaammo ang mga ramid iti pagsayaatan da. Mangidasar kakit din iti kanantatani. Mabisina kon. Busy kayo kaday, Auntie Suleng? Adda ka din napatag nga ibagam. Amangan kunak no adati amamuyo amayat agumatang iti balay kandaga, Ante. Ay nawaw. Awanan kwartam aya. Panagsusweldo mo't ita. Nagigkata kun iti trabaho, Ante. Anya. Iso nga ilakok ti dagaken balay, iti kasta, adati gastusak no agabrudak. Agabrod ka. Anya kumapay, Ante. Ipadas kumamatigasat ko iya abroad. Anya. Tulungan na amang ilako, Ante. Ikang kay tulaangan iti komisyon niyo no gatangan dati balay kandaga. Ay pangaasim, Andrea. Di ka agdardara sudos. Kasaritam nga umuna ti kabsat mo no anya mo ti maibagana.
Di ka agdisdesisyon asiksikalaan. Anya ti ko nam, Suleng. Ilakla ko ni Andrea ti balay kendaga nga impatawid dagiti dadakkel da. Ay no, amo ka di ti kabsat na ti kasta ang plano na. Sigurado nga inlimod naman Saan mo ta mabalin nga isula ang tagdesisyon? Dayta nga road, agpatpatulong pa'y kanyak. Tulungak kano amang ilakaw. Ngamjak kaya tanarigat ti mairamraman. Husto lang ti desisyon mo bakit? Narigat ti mairaman. Nang runa no tawid ti saritaan. Wen lakay, ibagaklaangan kin ni Mirasol ti plano ti kapsat na. Iti kasta, amo na ter aramidan ni Andrea. Wala, dakil agulo na ita no maila ako na. Kat saan mo't nga amo ti kabsat na. Anya timbaga ng tisuling din ka bakit? Ilakla ko kano ni Andrea ti dagaken balay nga impatawid dananang kentatang. Ay na apay ka nung ila ako na. Una, taipadas na kano matigasat na ijay abroad. Ay, nalakaya mo taga brom. Dayta nga rod ti di na mapanunot lakay. Isupay laang mat nga addasad-sadot na ti agabroad. Kandakil mo't laang ti kasapulan na kwarta. San pa sigurado no makapasa? Ipagharap na siguro analaka ti agabroad. Kasarita ma, ibagam adi na ilakla ko ti balayaw. No plano na ti agabro, agkita pa'y laang iti sabali a pagutangan na. Gatangan talaangan ti balay lakay. Numano ti ibagana ket iso ti yutangan ta. Sayang dayjay no ilako na iti sabali a tao. Sige, aglunak laangan no mano ti preso nga ibaga ti kabsat mo bakal. Anya ti masapul mo? Ilaklakom kanumot ti dagaken balay dananang kentatang. Wen, husto ti indanon dakang ka. No di mo kaya ti agnad ditoy, di mo ilako iti sabali a tao. Kasapulak nga rod ti kwarta ta agabrudak. Ay nawaw, nalakalaang ken ka ti agdisdesisyon. Siya kun ti makaamoy ti bagik. Di nakman ngaminan isuro. Inton madamdama, ibagam tumanan akasla akbalda daw. Mano ti presyom, taanusan mi nga yutangan. Gatangan yung arawd. Una, may mayatlatan no siyak ti pangilakwam. Kisayam laang ti presyong, tadamot karbengak iti da ito abalay. Nalawag ka de, Adda ka di kontak mo iti kabsat mo, Mirasol kaanakan. Manmanula ang agparik na day di anti. Busy ka no iti trabaho na. Anya ti kunana, at day jay abroad. Wan ka no mat anti. Apay nga rod ana ibaga ti may sa akalugaran tayo. Anabayag ka no mat na makitkita na iti may sa nga inuman ijay sentro. Anya? Dayta mo tinaistorya na kanya. Iso nga uray da kami kan angkelyaw, kat mas daaw kami. No kasta, saan gayam apod no ti panagabrod nga ibagbagana? Nalabit akasta kaanakan. Ay nawaw, kaslabak nang dadya at tao. Nang ipananan nga iti kwartana. Kuntakam latan, tapno maamuan tayo ti pudno. Uray kuntakak, agulbud tumutla ang anti. Urayan tay latan ti panagawid na. Talagang awan manaknakam dadya nga Andrea lakay. Ay nako, apay man ang ti kabsat mo bakit? Saan madgayam anagabrod? Anya? Inulbudan da tayo. Saan apod no ti panagabrod nga ibagbagana? No saan nagabro? Sa dino nga rudin ti na ita? At dayjay syudad Anya? No maibos ti kwartana dayjay, sigurado nga agawid to. Pag naadam nga rod dito'y balay no agawit? Ay sa anak nga umanugot. No kayat na, agnaed iti kalapaw anagnaedan tayo idi. Nasaysaya at pa'y bakit? Narigat tagan anawa. Kan barang agnakam matlaang ti kabsat mo. Andrea, Siyak nga rod manang. ay nawaw, sa dino tinaggap-gapwam? Ijay syudad manang. No kasta, husto ti bagbaga dagiti kalugaran tayo, asaan apod no ti panagabrod mo? Wen manang, sa anak abroad. Ay nagluko kan? Nangip-ipanam nga rod iti kwartam. Awanan manang.
Inggastos mo iti awan ka is kan na abanag. Ay, pangasiyo ko ma, tapalubusan nak nga agnad iti daytoy abalay manang. Tulungan nak nga agrugi manan. Ay saan ang mabalin ti kasta ka panunutam? Anya? No kayat mo, agnaed ka iti kalapaw ang agnaedan mide. Anya? Tapno masursurom ti tumakder iti bukod mo asaka. Agtrabaho ka ngamin. Saan aday tak kinasadot mo ti ipakpakat mo? Nagawid mo't gaya man ni Andrea, baka Un lakay, idi may sangal daw kanulaeng. Iso ti agnaed iti kalapaw damira soul. nagloko na ita ka nakanta. Nalabos nga rod. Sakit ti ulo ti ipapaay na iti kapsat na. Sinayang nalaeng ti kwarta nga imbayad ni Manang na Mirasol. No nagpuunan na latta kuma, di nasayaat kuma. Ti damag ko kat mahilig ka nung amin iti bar. Isumo laeng tinangag ko nga istoryada, lakay. No adda iniggaman na a kwarta, masapul a gastusan na amin. Naimbag ko man no nagagat nga trabaho, tapno masukatan ti gasgastusan na. Saan mo nga road? Kasaritan man kitday. No kayat na ti ag-extra ti bikiri ti kasinsinda. Agadal nga minan ni Jelly, ijay syudad. Awanan ti katulungan ti anak ta. Kumusta mo ti kasasaad mo ditoy, Andrea, nakong? Nasaya at latamot ante. Naimbaglaengen ta manugot ti kabsat mo nga agnaed ka ditoy kalapaw da. Kayat kukumati agnaad ije balay ngam di damo kayat. Binayadan da nga rod ken ka. No apay mo ngamin nga inlakok day di abalay Saan nakit din makasublay. Awanen kapilitan nga agano sak ditoy. Di mo't imbagaken ka ide, adi kag dardaraso daws. No di mngagak kada kayo, saan siguro akas ti tinagbanaga ante. Talaga ang maudi ti babawe. Ngam saan pa'y mutkit di anala daw ti amin kaanakan. Wala nga manumot ti tawan ko ante. Saan pa'y anala daw ti amin. Aggagat ka, tapno nasaya at tumot ti pagbanagan ti biyag mo. Narigat ti agsadot-sadot kaanakan. Kastaman nga rod ti aramidak ante. No kayat mo, ag-apply ka iti bakery ti kasinsin mo. Agadal nga minin ni Jelly ijay syudad. Mabalinan ti agaplay ita ante. Wen, mapan ka. Ngampang nga asim ta aramidam ti pagrebengam. Aggagat ka, tapno na pintas tumot ti masakbayam. Ay nawaw! Di pa nagbaligi kat adamot laang itibukod tayo nga ima. No nagagat kan responsable tayo, dakkel ti tsansa nga agbaligi tayo. Kanayon tayo kumaalaglagipan, at ikinagagat kan kinaresponsable, kat tulbak iti panagbaligi iti biyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.